Sini ta. Ei abo peaceful election bo hino. Gothona hwnkhe bo phako biyang jan chuwak nwngwi phai kutuk phaio, kutuk phaimani noko samni khomta manwi baji sok, samni power bai hai wng hwnwi kutuk phaio, kutukmang kutukmang balo soka darwa khita baikha bo. Hwnkhe chini o borok nongkhorwi thangkha, tamo wnglai hwnwi nongkhorwi thangmani lama kasugwi tansogo, bini nogo buya chini nogo bai lama kwcharo ta. Kutuknani sabo ba? Kutuknai khe podo kutugo. Bo kun party ni borok de? IPFT party khai. Tan borok bo miya kutukna nangma saide man kisa borok de. Miya o ADC manmani bagwi tongthok chathok khai baji sok laikha. Hwnkhe baji sokmani samni par bai baji sok. Omo hai khe bai. Norok bai khe kun kese kereng rok? Agi khe to tongma bo saimaya kwrwi, sem tamo khe bo hwlai hwno o parani masa masa tanai hinwi sao bo. Uskang phai rega tangma jaga tana hinwi phaio. Ani gana tei hai khe lai thang ta koloma twijak. Khe tamo khe bumung kai saya. Khe tabuk khe bo ano na pao hwnwi ang ma hwnkha ta. Nini mung khai? Ani mung ba? Ani mung Sabitri Debbarma. Tanjana nini tamo kwlai? Ani logini. Bini mung tamo? Sanjit Debbarma. Umor bwswk wngkha na? Umor 35 rok. Phai sokphaijak, chini dai chini tongo. Miya norok jotono khna khna, miya Jompuijala o kaisa birat accident wngwi thangkha. Abo actually miya chini ADC o resolution najakmani je Tipra, Greater Tipraland ni je resolution najakmano twiwi chini Jompuijala ni grambasi rok kisisa borok joto jagano kisa rally rok khailaikha. Khaimani yagulo borok kiphilwi thangwi chini takhuk Sanjit tai chini takhuk Akash bono prai near about 10:30 rok wngkhna amhai time rogo. Khoroksa borok Podo hinwi tongo, Podo Rai. Actually, o Podo Rai wngkha pre-poll election bo haino bo belai violence khaijak. The highly criminal. O Podo Rai no chwng kaham sinio. Je dino chini Bubagra jephuru nomination no thangphuru chini SDM o. Aphuru bo haino belai bo tamo hwnai aggressive plus Jompuijala ni gunda hinwi sinijak o Podo Rai. O borok miya chini takhuk chini Tipra Mothani supporters no jebabe bokhorogo tankha, mane belai serious condition o tongo tabuk, brain already thwi sokbaijak. Tei abo belai pathetic condition o tongo. Tei mo belai chwng SDP bo kok saka, immediately bono arrest ma khainai. Already bini phone track already choli tongo tabuk. OC bo kok saka chini Rajkumar bai, ang tini personal kok sai tongo. Chini SDP bo kok sai tongo, daki daki bono romwi jeswk bono punish ma rinai, bini CT scan report o chwng naikha, tei belai hamya condition bini. O hai duita belai hardly injured wngkha, hwnkhe tei khoroksa chini Akash, khoroknwini attack khaikha bo, o Podo Rai. That means chwng immediately chini chwng naio jeswk phano bono romwi arrest khai bono sasti punish ma rinai. Bo actually sana thangkha hwnkhe o Podo Rai election swkang bo bini koita bari allegation rijak. Chini takhuk Athar no attack khai phuru bo haino bono tongo. Chwng naio daki daki bo jodi omo hai khe punish rijak hwnkhe bo in future teibo kintu bo bari mano. Ani bagwi chini area ni administration no bo chwng koijak already sajak. Omo hai wngya khe kintu in future o teibo hamya condition thangwi mano omo hai khe. Thank you. Patimung miya Jompui wngwi tini chwng Sanjit no naina phaimani obthuk ma sisa. Bini je ukulukni je ruwa bai tanjakmani abo pura bahan kagwi thangkha, hwnkha je a narikra hai kiting khul tongmani abo hati twtwi kisa nangwi kha. Plus yakni abo tanjagwi a jagani je bekreng je o kwpalni je ayang tongmani a bekreng dui digi abo chokha. Hwnkha khe abo tabuk bini thwi je brain o thangwi kwchai kha. Hwnkhe tei kwbangma jagao bini thwi clot wngjak tongo. Hwnkhe abo khub bo tabuk critical wng tongo. Tini ani chini dopharokno Tripura hani dopharokno ani kaisa koimung tongnai. Nwng naidi rajniti dal bidal dol wngwi mano. Kwchak kormo gulapi kuphur abo jotono dol tongwi mano. Kintu chwng jotono Tiprasa. O Tiprasani bisingono a rajnitini mungno twiwi Tiprasa bai Tiprasa tanlaikha hwnkha khe chini society borok thangwi sogwi nai. Obono ang koina muchungo, jekono party khaidi, abo ahai khe nokni tongmung sitra, mentality, mindset abo ahai khe ta wngdi. Karon nwng nugwi tongo, chwng buini dopha bai se choba khlailai tongo. O buini dopha bai choba khlaina thangthani nwng bai nwng takhuk bai takhuk se choba khlailai, tanlai, bwtharlai tonglai hwnkha khe chini society borok thanai ba. Aboni bagwino kaisa civilized society wngwi uansukna kwrwng wngwi abo ahai seleng samung tangkha khe abo belai khe chaya wngo. Norokno ang koboknai, agi norok power o tongphuru bo, tabuk bo power o tongphuru bo, bui power o kwrwi rok, kebo agi bui power o tongnai norok power o kwrwi phuru phuru rogo to, aphuru rogo to kebo abo hai khe kebo attack khaiya. Tamoni bagwi tabuk bubagrani je thansa, Tiprasa rokno jotono thansa khe tubui dophani je cry abono success khai tubunani bagwi chaitok tongma jagao. Tamoni bagwi le ani takhukno, ani dophano, ani bubagrani thansani lamano tang aswk selengjagwi, tamoni bagwi nasiljagwi abo hai khe attack ma khaikha. Tini nwng khoroksano bokhorok tankha, bono bwtharkha, nwng khe bahai khe tongnai ba? Nini takhukno bwtharwi nwng sabo bai le tongnai ba? Nwng o takhuk bai ma tongnai bwle? Nwng takhukno bwthar paikhe nwng sabo bai tongnai, buini dopha bai tongnai? Abo hai proshno phai sokphaio. Aboni bagwi ang tini koina muchungo, je borok kona kona tongnai, je rajniti twiwi obo hai khe thwngna muchungnai rokno ang nokno koio. Nokni bo jibon tongo, nokni bo langma tongo. Khoroksa langmano nosto ta khaidi, khoroksa langmano bwthar ta bwthardi. Abo hai khe chwng thangsa khe chwng bachi tongna hwnkha khe chwng sakno hamjaktwi buino bo ma hamjaknai. Abo se chini thansani mari wngna nangnai. Aboni bagwino bubagrani je thansani marino rwgwi tabuk norok kaisano kaisa hamjakno se swrwngdi, kaisano kaisa attack khai abo hai khe chwng bulai toklainani a jora liya tabuk, tabuk chwng khe chwng kaisano kaisa hamjakna se. Bubagrano attack khaimani yagulo poito, bubagrano naisiljakmani yagulo poito se bubagra nokno hamjagwi nokno tidulwi nokno thansa khe tubuo. Hwnkhe nwng ang hai borok, sadharon borok chwng tamo maya tongnai ba? Bubagrani a example no se chwng swrwngna nangnai. Tabuk chwng tini Greater Tipraland hinwi demand khai tongo. A Greater demand no tini Tipra Motha simi no chwng dabi khai khe chwng manai. Sara Tiprasa rok se thansa khe chwng abono dabi ma khaina hai khe se chwng manwi mano. Hwnkhe bai khe manna. Aboni bagwino ang nokno koio, takhuk tei bukhukrok, nokno selengmani attitude, mindset, negative mindset, aborokno khibi rwdi, hamjakno swrwngdi, thansa khe tongna swrwngdi. Kaisano kaisano bahai khe jwngjalni phiyogwi tubunai abono se norok swrwngdi. Abono ani kaisa message rwna muchungo, walai tuklai abo chini society ni dongso khainai se. Chwng tini nugwi tongo, rape khlaijago chini bwrwirok, chini chwlarok chwng rape khlailai tongo. Aborok ahai joto jagao chwng jwngjalo kwlai tongo. Drugs chalai tong tongo. Chwng tini hwno, o pholnani bwsai drugs chao, ani kunu samung aro kunu khainai kwrwi hwnwi. Tini ang sana muchungo, tini omo pholnani bwsa se drugs chai tongo, hwnkhe nini bwsabo bo bai ma tongliya. Tei khoroksani bwsabo drugs chao, hwnkhe nini bwsala sabai tongnai? Aboni bagwino nini ani daitw tongo, buini bwsa drugs chai tong phano, buini bwsa drugs chai borokno tanwi tong phano, a borokno kaham khai, borokno ham rwnani, borokno society o kaham kiphilwi tubunani, abo nini ani daitw tongo. Aboni bagwino ang nokno ma koio tini ahai jorao chwng joto baino tongna nango, thansa.